Khulumbaikha joto ani Facebook live no nai tongnai ani rangchakni mare tei kiching sorokno. Tini bo kisisa norok bai o Facebook live ni bisingtwi norokno kok kaisa kainwi kok kwcharnani bagwi haino hai Facebook live o norok bai ma nukjak phaiphiyokha. Chwng saimano bwskango chini TTAADC ni election. O TTAADC ni election o kainwi party ni bisingo no belai kheno, tam hwnai kora korwi wnglainai. Kaisa hinkhe BJP Jonojati Morcha, tei kaisa hinkhe Tipra Motha. Borok kwnwini bisingono tabuk field o belai kheno bara bari wngwi tonglaimani. Abo norokbo to nugwi tongo, haiya diba? Hinkhe chini Tiprasarok o bwskangni o TTAADC election o sabono kwbang khe vote rinani nangnai. Obo se main chini Tiprasarokni bagwi. Sabono chwng o TTAADC o vote riwi TTAADC o sorkar tubunai. Norok kaham khe uansuknani khaidi. Na BJP no rikha hinkhe chini ADC ni bagwi kaham wngnai, na Tipra Motha no rikha hinkhe chini Tiprasarokni bagwi tei ADC ni bagwi kaham wngnai. Takhuk tei bukhuksong norok kaham khe tinini simino decision nadi. Tinini simino norok kaham khe uansuknani khlaidi. Na BJP no da vote rinai, na Tipra Motha no da vote riwi kwplai khlaiwi ADC o sorkar tubunai. Abo lukurok thani no o samung khlaimani bisingtwi sabo chenai, sabo kwplai wngnai, abo jonogonni bisingo se. Tomungno chini Tiprasarok kha siya, uansukyawi kisa phano bwskangni thinangno naharyawi tomungno norok BJP no vote rikha hinkhe BJP kwplai wngnai. Tomungno norok thinangni kokno twiwi uansugwi norok Tipra Mothano vote rikha hinkhe Tipra Motha ADC o kwplai wngnai. Tipra Motha ADC o kwplai wngkha hinkhe Tiprasarokni bagwi bahai wngnai. BJP no ADC o khomota tubukha hinkhe o Tiprasarokni bagwi bahai kaham wngnai. Abo first of all norok kaham khe uansugwi norok chinta khaiwi naigradi. Tabuk Tipra Motha tei BJP borok o kwnwi party ni bisingo no tabuk ADC o khomota phainani bagwi 2020 match tini choliwi tongo. Lukurok norok o 2020 match no sabono jiti rinai? Obono ani swngmung tini. Na BJP no, na Tipra Motha no? Phiyaba norokno ang kok thaisa sana muchungo. Tini keboni party no hamya, keboni party no kaham hinwi ang tini sanani bagwi norokno kok kwchar maniya. Phiya norok kaham khai uansuknani khlaidi rangchakni takhuk tei bukhuk. Tomungno chwng chini TTAADC o chwng BJP no vote riwi kwplai khlaiwi chwng rohorkha hinkhe chini Tiprasani bagwi khem kotorma phai sokpainai. Tomungno chwng chini Tipra Mothano chwng ADC o vote riwi kwplai khlai rohorkha hinkhe chini Tiprasani bagwi tei kisa kaham wngnai. BJP no vote rikha hinkhe chini Tiprasarokni bagwi bahai khe khem kotor phainai. Obono norokno kisisa tabuk ang sawi khna rinai. BJP rok wngkha National Party. O National Party o sabo tong hinkhe jotono chwngno solya, chwngno solya dophani borok mangno. Chwngno solya o dophani bororok. Bahai khe o Tiprasarokno maya nangnai, bahai khe chubanai, bahai khe khairoknai sadi. Norok orono kaham khe uansugwi nadi. Tipra Mothano vote riwi ADC o kwplai kha khe hinkhe bahai khe chini bagwi kaham wngnai, phiyaba abobo uansukdi. Tipra Motha o sabo tong, Tipra Motha o Bubagra tongo. Bubagrani logi o sabo tong, jotono o Tiprasarok mangno. O Tiprasarok mangno tini Tipra Motha o. Tiprasa bai Tiprasa hinkhe tini hamya da khailaino? Obono norok uansukdi, rangchakni takhuk tei bukhuk. Uskango kisisa news nukmani, Khumulwngo chini manoniyo mukhyamantri phaimani dino aro 482 voter Tipra Motha yakarwi, CPM rok yakarwi BJP o joining khlai laikha hinwi chini Tiprasarok bwrwirok mwsalaimani. Belai kheno lachima singsa takhuk tei bukhuk. Tini borok uansukya. Borok tini thinango tamo wngnai, tamo wngya, borok thani uansukmung kwrwi. Sudu logi logi himkha, sudu i o hin tongkha, aswk baraya borok. Phiyaba thinango tamo wngnai Tiprasarokni bagwi, bo haio thangwi kwlainai, abo chini Tiprasarok kisa phano oro uansukmani kwrwi. Phiyaba mwsalaimani toreng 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 khai. Phiyaba abono nugwi ang khai kisi kiri su tangwi hindi. Chini borok siya. Chini borok kwmana naitongmano borok kisa phano saimaya. Tini bongni borok bwtwi khai o Tiprasarokno tini sokomo manani tini borok omoni bising twino tini chwngno sokomonai. Silai patham twiwi, darua twilaiwi, wansa Tiprasa tei nanglaiya. Tamni hinkhe party bai party khlaimani bisingtwino o Tiprasarokno twrwk twrwk sokomonai rangchakni takhuk tei bukhuk. Aboni bagwino norok bwskangni o TTAADC election no sabono kwplai khlai khe Tiprasarok bagwi kaham wngnai, sabono vote riwi kwplai khai rohorkha hwnkhe o TTAADC ni bagwi nosto wngnai. Abo norok chinta khai di, abo norok uansuk di. BJP no vote rikha hwnkhe, kwplai khe rohorkha hwnkhe, pon manano thik ase, thalik bagan mananw, andoso bagan mananw, rang kisa misa mananw. Phiyaba omo bai o Tiprasa dopha jibono phano bwskangni salo kaham wng glak. Norok kaham khe uansuk di, kaham khe chinta khai di. Abo bai kunu din phano kaham wng glak. Nwng twi ma nwngano, sorok kaham wngano, lama kaham wngano, kisa misa nwng dabi daba manano. Amo bai o Tiprasa dopha jindigi o phano kaham wngya. Nono ribo rinai, bisingtwi bo nono tangnai, yak bai buya, mai bai bunai nono. Obo norok kaham khe uansuk di, rangchakni takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi bwskangni salo TTAADC election no norok jesa kai phano bubagrano no kwplai khaiwi rohornani khlai di, rangchakni takhuk tei bukhuk song. Masa ya phano, ma nwngya phano norok uansuk di, bubagrano no o ADC elaka o toninani bagwi, bono khomota teibo kuchugo tisai rohornani bagwi norok bono no o ADC o vote riwi kwplai khlaiwi norok rohornani khlai jabadi, rangchakni takhuk tei bukhuk song. Buini kok baiya, buini wngwi tongmani o mangpili no nugwi thangnani ya. Phiyaba hus wngdi, takhuk tei bukhuk song, chini Tiprasa rok hus wngnani nangnai. Ha, hus kwrwi khe chini bwskango norok bo khwnai tongna. Kwbangma leader rokni bisingtwi khem kotorma chini Tiprasa rokni bagwi khem phai sopainai. O khem no chwng katina hinkhe chini Tiprasa rok chwng bubagrano no chwng rwkthana nangnai, bono no shoktisali khaina nangnai, bono no teibo dumsana nangnai. Obo hai khlaikha hinkhe se chini Tiprasa rok tei kisa chwng power o chwng thangwi manai, tei kisa chini Tiprasa rokni mukhang kwchwng wngwi chwng swngwi manai. Phiyaba o tei kaisa phaisingo jodino tangrere wngwi tongwi kha hwnkhe phiyaba Tiprasa rok komornai. 100% o Tiprasa rok komor bainai. Aswk sawino ani kok orono mwthangkha. Jotono no hambai.